Ndapambana bwanji ine, ndapambana bwanji ine, oh ndapambana bwanji, pambana bwanji, pambana bwanji ine, ndayenela chani ine, ndayenela chani ine, oh ndayenela chani, ndayenela chani, ndayenela chani ine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 September 2025, chisankho. Loleni ana Mulungu kuti lero ndiombe mkota, ndikwangule, nditsirizitse subtopic imene ndinayiyamba sabata yatha. Podziwa kuti Malawi ili pa chisankho, ndinafuna kuti tinguunikirana according ndi mawu a Mulungu, ndipo lero tinguomba mkota pamenepa. Mawa ndikhala ndikupitiriza bukhu lija ya Rute chapter number 3. Believer, ndivomereze, ine ndinako kutsimikizika mtima kuti masiku amenewa zimene Mulungu adandipatsa, believer, sitili chimodzimodzi. Mwana Mulungu, sitili chimodzimodzi. Ndipo poomba mkota lero tikambirana zomuyenereza wina kukhala mtsogoleri. Mwana Mulungu, Baibulo idalemba china chilichonse chimene ku dziko kuno chikuchitika, chili m'malemba. Ndiye ndimafuna titseke mpamenepa. Wakumva wamva. Mzimu idapitirizabe kulankhula kufikirana ndimene mudzavote. Oh, haleluya! Lero tikuwerenga buku lija la 1 Timoteyo chapter number 3 ya verse number 1 kutsika. Ndi vesi lalitali kwambiri, koma ndiwerenga mojowajowa. Mawu pamwamba anena kuti zoyenera oyang'anira. Verse number 1, woyang'anira. Oh, haleluya! Mawuwa ali okhulupirika: ngati munthu akhumba udindo wa woyang'anira, ayifuna ntchito yabwino. Verse 2: ndipo kuyenera oyang'anira akhale opanda chilema, wow, mwamuna wa mkazi mmodzi, wodzisunga, wodziletsa, wolongosoka, wokonda kuchereza alendo, wokhoza kuphunzitsa, osati oledzera kapena omenyana ndewu, komatu wofatsa, wopanda ndewu, wosakhumba chuma, oweruza bwino nyumba ya iye ekha, okhala nawo ana ake omvera iye ndi kulemekeza konse. Koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba ya iye ekha, adzasunga bwanji mpingo wa Mulungu? Asakhale ophunza, kuti podzitukumula ungamgwere mulandu wa mdierekezi. Kuyeneranso kuti iwo akunja pamenepo adzakhoza kumchitira umboni wabwino, kuti ungamgwere mtonzo ndi msampha wa mdierekezi. Tipemphere. Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, tikupatsani ulemu. Inu ndi Mulungu wabwino. Odzala ndi dzifundo, Mulungu wokoma mtima, wamphamvu zonse, Jehova, ndi pemphero lathu maka chifukwa cha chisankho chimene tili nacho, mutithandize, lowererani. Patokha Mulungu sitingathe. Tikukufunani kwambiri Jehova pa Malawi, ndipo tengani gawo mdzina la Yesu Khristu, amen. Muli bwanji Port Elizabeth? Mwana Mulungu, tayamba bwino dzulo, adzilemekezanso Mulungu dzulo kuoma. Leronso tidera lomwelo, believer. Port Elizabeth kuli madera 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 madera. Tilinso mbali imeneyo lerolo ku Malawi ya amati Malawi Fellowship, kuoma komweko. Ndikupempheni inu amene dzulo simudafike ndi amene dzulo mwabwera, tiyeninso tikakumane kumeneko. Ndinakonso kutsimikizika mtima, Mulungu amene samasinthayi akadzilemekezanso kumeneko. Tinali ndi nthawi yabwino dzulo, maso ndi maso, phaphapha, believer, minofu ikugawidwa. Haleluya! Omvera, kuyambira wiki yatha, ngati tayendera limodzi muphunziro limeneli, mu subtopic imeneyi ya chisankhoyi, poyambirira ndinanenetsa kuti kusankha nkovuta, chifukwa tidamuona ife Loti akudodoma, tidamuona ife Loti zitamulowa m'maso, chifukwa Abrahamu adamuwuza kuti usankhe, upita kumamawa kapena kumadzulo uku, upita kumanzere kapena kumanja. Ndi adamuwuza kuti ukasankha kumanzere, ine ndipita kumanjako, koma ngati iwe ungasankhe kupita kumanja, ine ndipita kumanzere. Sankha. Ndipo adachita kutsindika Abrahamu, pafika nkhani apa, sitingathenso kukhala pamodzi chifukwa chakuti anyamata ako ndi anyamata anga akugwebana, akulumana. Chifukwa cha chimenechi, sankha mbali imene ungathe kupita. Ndete manena kuti nkovuta kusankha, believer, zimavuta. And nthawi zina akakuyikira zinthu tisankhapa, zimakulowa m'maso. Ndi pemphero lathu imene tikupemphera kuti zisatilowe m'maso pa chisankho ichichi and zisativute, chifukwa Mulungu atithandize masankhidwe oyenera. Atithandize Jehova kuti tisankhe amene m'diary mwake amulemba titonse, mwana Mulungu, chifukwa Loti adakopeka ndi kubiriwira kwa tchire, adakopeka ndi madzi, adangona kuchigwa kuti kulise. Haleluya, haleluya, haleluya! I believe mawu anga akumveka bwino, chifukwa ndinamasulidwa nakuti kunoko ndi ku South Africa. Nyumba iyi ndi yanu, mukhoza kufula, mukhoza kukalipa, pasakhale choti ayi ayi, ndili ku lodge. Haleluya, haleluya! I believe nditi kudalitsika. Dzimalowa m'maso. Kusankha popanda Mulungu nkovuta, chifukwa bwana Loti adadodoma, bwana Loti, bwana Loti adagwira zosagwira. Bwana Loti atasankha yekha adakumana nazo. Bwana Loti, bwana Loti adakafika ku Sodomu ndi Gomora, koma chimene chidankopa kubiriwira ka green. Malawi, ndimafuna ndilizekwerere, samala ndi ka green, samala ndi kubiriwira, samala ndi thamanda la madzi. Umpemphe Mulungu akuthandize masankhidwe, zisakulowe m'maso and usadodome. Mulungu akhale Mulungu mu chisankho chimenechi, Mulungu adzilemekeze mu chisankho chimenechi. Tisadodome onga Loti. Zidamvuta Loti, adapita kumalo kumene kudali koyipa. Anthu oyipa, anthu avigololo, anthu amathanyula, anthu osilira, ogonana amuna okhokha, ogonana akazi okhokha, zanthu zoyipa, mfiti zachabechabe, zopanda chifundo, zanthu za nkhanza. Nkovuta kusankha popanda Mulungu. Believer, chisankho ngati Jehova sakhalapo, ukhoza kusankha zimene zidzakuononge, ukhoza kukhumbalira zimene zidzakuononge. Loti adakumana nazo. Abrahamu mothandizidwa ndi Mulungu, mbali imene adakhala idali mbali yabwino. Kusankha nkovuta. Believer, titonse now tsiku lina, chifukwa ndikukomberatu mkota apa, sindizibwerezanso Fridays, chifukwa ndikuthana nazo lero, mawa ndili kulute. Omvera, tsiku lina tinatsindika kunena kuti maonekedwe amapusisa, maonekedwe amapusisa. Ndipo ife takhala pamenepa kwa masiku angapo, chifukwa tinaona buku lija lachani la 1 Samuel. Maonekedwe amapusisa. Ndi mkatimo tinaphunzira kunena kuti Jehova kamamusankha munthu akhale mtsogoleri, amayang'ana mtima. Believer, Mulungu amayang'ana mtima, sayang'ana mmene akuonekera munthuyo. Mulungu dzakunja kwalibe nadzo ntchito, amayang'ana mtima. Ndiye tinaphunzira pamenepa kuti Jehova atayipidwa ndi Sauli, adamuuza Samueli kuti, pita, ndapeza mfumu m'banja la Jese. Mwana Mulungu mopaza, Samueli adafika kwa Jeseyo ndikuwauza ana ake kuti, tiyeni kunsembe, chifukwa Jehova adzipezera mtsogoleri pakati pa ana ako. Baibulo inakuti maganizo amene adali nawo Jese kuphatikiza Samueliyo, ataona Eliyabu adati, zedi uyu ayenera kukhala mfumu. Chinyamata chachitali bwino, first born cha Jese, dzina lake Eliyabu, chinyamata chachitali, nyamata oyera, wophunzira bwino, chadzitho choti chikhoza kukanyangana ndi Sauli. Samueli kumuyang'ana, kumuona kuti oye, apa ufumu ndiye kuti wagwiridwa ndi mkuluyu. Aha, Sauli sangachite mkwi apapa, apa ndiye kuti zayenera. Akuti pompo adatenga mafuta kuchisenza nyanga yake kuti anzoze Eliyabu. Jehova kumwamba adanena kuti, ayi, si ameneyo. Ndi adamba kumulangiza Samueli, Samueli, ine ndi Jehova, sinimaona zimene anthu akuonayi. Ine ndi Jehova, sinimayang'ana kutalika, sinimayang'ana msinkhu, sinimayang'ana zaka, sinimayang'ana maphunziro, sinimayang'ana chigawo, koma ndimayang'ana mtima. Usakopeke Samueli ndi mavalidwe, usakopeke Samueli ndi mene akuonekera ana a Jese. Ndikuuza ndekha kuti mfumu ndi uti, chifukwa mitima ya ana a Jese ndikuidziwa. Nditinatsindika pamene pakunena kuti atsogoleri amene kumalawi akupikisana pa mpando wa purezidenti ngambiri, amene akupikisana pa mpando wa MP dera lanulo ngambiri, amene akupikisana pa ukhansala ngambiri. Jehova chimene akuyang'ana pa khansala, akuyang'ana mtimawo. Akuyang'ananji Mulungu pa MP? Akuyang'ana mtima wake. Kodi mapurezidenti akuyang'ananji Jehova? Akuyang'ana mtima wakewo. Ndipo Jehova sakuchita kudzidzimuka. Nimafuna mumve pamenepa, kuteko amene tidzidzimuke ndiniyo ndi ine. Jehova mu diary mwake adalemba kale kuti 2025 pachisankho, amene ndamsankha ndi uyu, amene adzalamulire ndi uyu, amene adzawine ndi uyu. Kadzidzakukomerani, kadzidzakuipirani, koma Jehova akasankhasankha, chifukwa zimene inu ndi ine tikuyang'ana si zimene Mulungu akuyang'ana. Zimene inu ndi ine tikuzidziwa mwa purezidenti uyu ameneyo wachipani chimenecho, zimene inu ndine tikuzidziwa nzochepa. Mulungu akudziwa zambiri, akudziwa wina aliyense apa 100 kwa 100. Mundimva kaya? Nditsindike kunena kuti zofoka zimene mumazilankhula kwa purezidenti uyo, zimene mukuzidziwazo, zofokazo zochepa kuposa zimene Mulungu akuzidziwira zofoka zache. Ndibwereze, zabwino zimene mukuzidziwa kwa purezidenti uyo, zimene mukudziwazo zochepa, chifukwa Mulungu akudziwa zabwino kwambiri zochuluka kuposa zimene niyo mukuzidziwira. Kutanthauza kuti amene Mulungu angavomereze kuti awine ngwabwino, osati ngwabwino kuti ndi m'bale wanu, ayi, osati ngwabwino chifukwa kuti ngwa chigawo chanu, kapena kuti ngwa chipani chanu, aa, koma ngwabwino chifukwa Mulungu auona mtima wake kuti akhoza kuthandiza pa Malawi. Ndipo ndachita kuchenjeza mochita kukudandaulirani kuti mudzaugwire mtima, mudzavomerezenso zotsatira za chisankhochi, chifukwa Mulungu asankha mmodzi. Mulungu sakutenga awiri kapena atatu. Kuti Mulungu sakutisangalatsa, yayi. Mundimva, mwana Mulungu? Mulungu akuyang'ana mtima. Ana onse a Jese adabwera pamene paja, onse aja adakanidwa, onse aja. Eliabu kukanidwa, Aminadabu kukanidwa, Sama adakanidwa, Simeya adakanidwa, Netaneti adakanidwa, Radai adakanidwa, komanso Ozemu adakanidwa. Ana 7, mpaka nakufunsidwa, "Ananu ndomwewa? Ananu ndomwewa?" Haleluya! Ndiye tinakambira naso pa subtopic onena kuti munthu amene Mulungu ansankha samadusa mophwekayi, amakumana nazo, amakhoza kunyozedwa, amakhoza kumangidwa, Amakumana nazo, amakhoza kuyiwalidwa kumene. David adamuyiwala bambo ake, kumuwuza kuti, "Pita ukatsegulire mbuzi, pita kumbuzi." Ndi mwana yedi, mpaka nakapita kumbuzi ndikutenga na okhaokha amene ankadziona kuti ife tayenera, okhaokha, mpaka nakayima pa laini zitachimwanika, zitalephereka, zitalephereka. Ndi pamene Samuel amanena kuti, "Kodi ana anu ngomwewa?" Pamene nkakanda munthu Jesu nakuti, "Ngati kalipo kena katsala, atsala wang'ono wa onsewa, koma ndi ufumu, ah, ah, kamwana konunkha ndowe, ah, ah." Apa ndi pamene pamatitsimikizira kuti maonekedwe amapusisa, ende Mulungu sasankha mmene wina akuonekera kuti a uyu ngwamtali, a uyu yayi ngokula mimba, a uyu yayi koma ngwa slim, a yayi koma a a a a a a. Jehova sayang'ana zimenezo, amayang'ana mtima, chifukwa adamuuza Samueli, "Ndampeza wapamtima panga amene adzakwanirise chapamtima panga mu Israeli." Moti pano Jehova kunena kuti, "Ndampeza wapamtima panga amene akwanirise chapamtima panga pa Malawi." Haleluya! Ndimafuna ndilankhule ndi inu apurezidenti amene Jehova akusankhani kuti mukuwina chisankho ichi. Simudusa mophweka, munyozedwa, mutukwanidwa, mulalatiridwa, muyiwalidwa, dziko enena zambiri, koma ndikupempheni, mvetserani, chitani chapamtima pa Mulungu. Haleluya! Endi dzuloli ndikuchita mopaza mwana Mulungu, nthawi sili mbali yathu. Timaona ife kampeni, maonena kuti kampeni ndi kudzifotokozera kwa ena, kudzidziwisa kwa ena, kuwauza ena kuti udzatani. Ena mati kudzigulitsa, kudzifotokozera kwa ena, waopa kwauza ndinu ndani, masomphenya anu ngorani. Imene ndiye kampeniyo, kugawa masomphenya ako pa wadi imene wayikidwa ngati kansala, pa constituency ngati MP, mdziko lonse la Malawi muli ndi masomphenya anji? Mufuna mudzatani? Chifukwa ninji mufuna kuyimira president? Cholinga chanu ndi chani? Muli mmasomphenyanji? Mukamayima pa msonkhano wa ndale, mukunena kuti mufuna mutani? Chidwi chanu chili pati? Jehova kudziwa mitima ya amuna onsewa, ma MP onse, makhansala onse ndi mapresidentiwa. Ena akungofuna kuti adzalemere, ena akufuna kuti adzilemerese, ena angofuna kukhutisa mimba zawo, ndipo onse adyera ofuna kuti adzakhutise mimba zawo. Chisankho ichi chisawina. Akamabwera msonkhano kutipusisa, liyo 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 liyo, Amalawi ine, Amalawi, liyo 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 liyo. Uli ndi mtima osamala Malawi? Pa mtima pako palidi chidwi chofuna kusamala Malawi? Ukufunadi kuti dziko itukuke? Uli ndi cholingadi choti Amalawi afike mkandani wawo? Ndimafuna nditsindike pano, nditsindike pano, Jehova akudziwa mitima. Jehova akukudziwani A to Z, utambwali onse umene muli nawo, cholinga chanu chonse chimene muli nacho. Jehova akudziwa kuti zimene mukunena simungathe. Jehova akudziwa kuti ndinu wabodza. Jehova akudziwa kuti muli ndi mkwiyo. Jehova akudziwa, akudziwa. Ndipo onse atambwali, tiakachali, makhulukhulu sakuwinayo. Mulungu ali nawo wapamtima. Mulungu ali ndi kansala wapamtima. Mulungu ali ndi MP wapamtima. Ende Mulungu ali ndi president amene akudziwa kuna kuti uyu athandiza anthu, asena mali, uyu anapheja anthu. Haleluya. Kampeni nditi naiona dzulo, kampeni dzulo. Solomon, I mean Abisalomu. Abisalomu zidayamba kalekale dzokopa anthu, zidayamba kalekale dzona kuti ine better, ine, zidayamba kalekale anthu kudzichemererako, zidayamba kalekale. Baibulo linakuti Abisalomu adachita kuyima pa chipata, anthu adayamba kwa haga, anthu adayamba kwa mphyophyona. Mulandu wanu ngwanji? Mufunanji? Atikuchita kunthokoza, ati kuti mfundo zako zomveka bwino, ukunenanso mwachilungamo, ndikumuwuza kuti mlandu nditakhala ine wauwina ofu. Aa, nkhani ya munda, nditakhala ine ukadawina. Ndi nkhani ya banja, vuto ndi mfumu, vuto ndi mtsogoleri. Ndikadakhala ine ndikadapanga izi, ndikadapanga izi, ndikadapanga izi. Adayamba kampeni pa mphambano, adayamba kampeni pa njira yopita ku State House. Kampeni ndikuyamba kunena kuna kuti amfumuwa sakukuthandizani, amfumuwa sakuchita bwino, amfumuwa akukuponderezani, amfumuwa akukudyerani masuku pamutu, amfumuwa ndi atambwali. Abisalomu adayamba kampeni. Ndamukawerenga Baibo yanu, akunena kuti mitima ya Aisraeli adakopeka naye Abisalomu. Ndi Chichewa chomveka, ndikuti anthu ambiri adayamba kumtsata Abisalomu. Akuti Israeli idagwedezeka, gwede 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 gwede, Abisalomu, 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 mpaka na ena amene adali ndi Davide, achina Husai, adabwera kudzanjoyina dziko. Gwede gwede gwede, banja ti Abisalomu yemweyo kuti wa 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 atapanduka. Koma Jehova adalemekeza wapamtima. Kuzakhala ndi anthu ambiri yoyo zoti manena kuti Malawi idasukusula ili ndi matisheti onse a president. Mundimvetse zimene nonse mukupikisana pa president, mulipo 17. Ndamva choncho ati mulipo 17, 17 Malawi muno, anthu 17 kupikisana. Kunja kwa dziko ku America nkapikisana kandi angati? Kandi awiri, kandi atatu, mamuna ndi mkazi ndi wina. Koma ku Malawi anthu 17, pakuonekanso kusalolerana, pakuonekanso kudzikonda. Anthu 17 mufunanso kufuna president bwanji? Nzeru zanu zikuthandizawo? Thandiza. Koma ine pena ndimafika, anthu 17 nonsenu, nonsenu mufuna president nonsenu, Ntchito imene mwayiona njo president basi. Koma abale, koma abale, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Dzikungoonetseratu kuti aliyense ali ndi mzimu ine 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 othayo ndine. Osapanga share bwanji vumbulutso yanu, nzeru zanu kwa ena anthu 70? Simungaphatikane ndi anzanu, kamukhala mphatikira mbuyo, kamukhala mphatikira Oh, haleluya, haleluya. Ine ndikuganiza kuti munthu ofuna kuti Malawi ichite bwino, Malawi ichite chitsogolo, sangayang'ane kuti kodi ndidzakhala ndani, koma kodi Malawi adzakhala bwanji ife tikagwirizana. Koma zoti ine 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 ine, zimenezo ndi aja anthu adyera papweteka. Koma pali choonadi, believer. Abisalomu adayichita kampeni, anthu akantsata mbiri liyoliyo, koma sadakhale mfumu, koma Mulungu sadansankhe. Anthu adakomedwa naye, koma Jehova adankana, sadamvomereza. Adayigwedeza Israeli mpaka na David kusowa mtendere, kuthawa, nkhondo idabuka. Jehova adakhalabe mbali yawo pa mtima pake. Ambuye atithandize pa dziko langa, nthawi sili mbali yathu. Believer, powomba mkota lero tikunena kuti zomwenereza wina kukhala mtsogoleri, believer, zilipo zambiri. Tawerenga zijaso nzochepa. Ndifa ndikuzeni dzikulu dzikulu 10, ndichita mopaza chifukwa nthawi sili mbali yathu. Dzikulu dzikulu 10 zomwenereza wina kukhala mtsogoleri, kandi kutchalichi, zimene zimudzidziyang'ana, kaya kutchalichi kandi makampanemu, mukangotsata zimenezizi mudzakhala ndi kampani yabwino, mudzakhala ndi mpingo wabwino, mudzakhala ndi ministry yabwino, mudzakhalanso ndi dziko labwino. Tili modzika. Paulo polemba kalata kwa Timoteyo akumuwuza kuti zinthu izi, Timoteyo, ndi zina mwa izo zomwenereza wina kukhala mtsogoleri. Izi izizi ndi zomwenereza wina kukhala mtsogoleri. Ndi adayamba kudzifotokoza, kudzifotokoza. Ndipo tsindika Paulo anena kuti munthu akakhumba kapena kuti akalakalaka kukhala mtsogoleri, akhumba ntchito yabwino. Ndimafuna ndikuthokozeni nonse amene nchokhumba chanu kukhala kansala, nchokhumba chanu kukhala MP, ntchito yabwino, nchokhumba chanu kukhala president, ntchito yabwino. Ndi Paulo akutsindika kufotokoza, kodi mtsogoleriyo akhale otani? Zomwenerezazo ndi zitizo? Akuti munthu amene alibe chilema. Wawo, ndingofotokoza apa modzimangirira zonsezi. Believer, tikudzimangirira zonsezi. Number 1, akhale opa Mulungu. Tikumvana kaya? Akhale opa Mulungu, akhale opemphera. Amapemphera kuti kandi mpingo wanji, kandi chipembedzo chanji kumene amapempherako, akhale opa Mulungu, adzinthunthumira ndi Mulungu, adzimpembedza Mulungu. Malawi, ndimvetsere, zomwenereza wina kukhala mtsogoleri, akhale opa Mulungu, munthu amene amapembedza, munthu amene amadziwa kuti dziko lino mwini wake ndi Yawe. Apa kupafukula pakhoza kukhala nthawi yayitali. Tamverani, chachiwiri, akhale odzichepetsa. Kudzichepetsa, asati kumangodzitukumula, ine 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 ndinotere, ine ndinophunzira, ine. Adzinena ndi anthu kuti kusukulu kumudapitako, adzinena ndi anthu. Kuti inu muli ndi nzeru, adzinena ndi anthu, sizija zochita kudzichemera, "A, ine mtunda wina uno, a, ine ndine chinjanji chino." Adzinena ndi anthu kuti mkulu uyuyu ndi machine, osati wekha. Tidzidzichepesa. Chomwenereza wina kukhala mtsogoleri, akhale wodzichepesa. Baibulo nakuti onse odzichepesa Mulungu amakweza, koma onse okula mtima Jehova amatsitsa. Chachitatu, wopanda chokayikitsa, kapena kuti chilema. Akhale wopanda chokayikitsa. Chilema nchokayikitsa. Haleluya! Mchipangano chakale, amene adali ndi chilema sadali kumulola pa udindo wina uliwonse. Mchipangano chatsopano tionena kuti akhale opanda chokayikitsa. Cha namba 4, akhale munthu wachikondi, munthu wokonda, wachikondi chenicheni, chikondi cha agape chipezeke mkati mwake, chikondi chopanda chiphamaso, chopanda chinyengo, chomweneza wina khala mtsogoleri. Ende cha namba 6, woleza mtima. Kuleza mtima ndekuti adzichitiridwa zoyipa, anthu kaadzimtukwana, adzimva ndithu kuti msonkhano wauku anthu ankanena zakuti za iwe, adzileza. Mtsogoleri adzileza mtima, asamakhale wama short temper, pang'ono BP yakwera kale, thovu kukamwa pwirikiti. Mtsogoleri wa mtundu wanje amene leza mtima, kuugwira mtima ngati mtsogoleri. Cha namba 6, osapsa mtima msanga, kutanthauza kuti kupsa mtimako chikhalidwe yathu ngati mtidzipsa mtima, koma tisamapsa mtima msanga. Ah, pang'ono mtima wakwera kale, wapsa mtima kale, eh, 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 eh. Ndi mudzingo mmanga lense, mudzingo mmanga lense. Oh, haleluya! Osapsa mtima msanga. Cha namba 7, osadzikonda. Mtsogoleri adzikhala osadzikonda, MP osadzikonda, kansala osadzikonda, president osadzikonda. Ndi chimene Mulungu akuyang'ana chimenechi. Cha namba 8, opanda ndewu. Opanda ndewu, safuna za nkhondo ye, sikuti abasi abasi timenyana pano, abasi tiluma, iyayi, iyayi, nkhondo iyayi, ndewu iyayi, mikangano iyayi, kugwebana iyayi. Mtsogoleri adzikhala oletsetsa, mtsogoleri adzikhala opanda ndewu, mtsogoleri osamakonda za nkhondo ya kwamva ena kumenyana, akukanganako, akukhapanako, tenganipo ni gawo, letsetsani, ziletseni. Ndiyo tsogoleriyo. Cha namba 9, wopirira. Tsogoleri udzipirira. Kupirira ndiye kuti pali mavuto pamenepo. Kupirira, padzichitika zinthu zina zosakhala bwino, pirira. Cha namba 10, tsogoleri kunakhala wokhwima, wokhwima nzeru. Ndifukwa chache Baibulo anena kuti asakhale wophunza, chifukwa podzitukumula ungangwere mtonzo wa mdierekezi, mlandu wa Satana. Wokhwimako nzeru, khwima, okhoza kuganiza bwino, okhwima nzeru. Believer, anthu ansewa nzeru ali nazo, koma tikamba za munthu okhwima nzeru. Olo mwana wa zaka 5 ali ndi nzeru, kuvala kabulula kuja ndi nzeru. Mwana wa zaka 10 ali ndi nzeru. Tikukamba za munthu okhwima nzeru. Mtsogoleri azikhala wokhwima nzeru. Haleluya! Zomwenereza wina kukhala mtsogoleri. Malawi, Mulungu atithandize kuyang'ana zimenezi. Mulungu atithandize kuyang'ana MP amene zinthu idzi zilimo, kuyang'ana president zinthu idzi zilimo, kansala amene zinthu zimene zilimo. Believer, gawo langa ngati mbusa Henry K Chale, ndalangiza mtundu wanga nthawi ya chisankho: chiwawa iyayi, ndewu iyayi, kukangana iyayi. Tiyeni tipempherebe, tisalebe kudya, tikwerebe mapiri. Mulungu, lowererani pa chisankho cha Malawi, tengani gawo pa chisankho cha Malawi, tithandizeni pa chisankho cha Malawi. Believer, ikhale pemphero lathu kuti Jehova atipase wapamtima pake amene adzathandize pa dziko pano, atipase kansala wabwino, atipase MP wabwino dera lathulo, atipasenso president wapamtima pake amene paiye zinthu zoposa 10 dzidzili, wokhoza kulunzanisa mitima ya Malawi, wachidwi woifunira dziko la Malawi zabwino. Maso athuwa timayang'ana kunjawo, mkatimo akuona ndi Mulungu, ndipo Mulungu achite chomkomera pa chisankho chimenechi. Bwanji pe tikumane kuuma ku Malawi Fellowship? Kula zibusa angapo, mmodzi mwa iye mbusa ni mzimayi Gloria. Tili kumeneko, tipemphere. Atate mwa Khristu Yesu, tithandizeni Ambuye muchisankho ichi. Tikukufunani muchisankho ichi, mutitsogolere, mutipatse woyenerera. Tokha zikhoza kutilowa m'maso, maonekedwe kutipusisa. Jehova, mmene makampeni akuchitikira, mbuye wanga, patokha sitingati. Mulungu, mumayang'ana mtima wabwinoyo, mumuvomereze kuti pa 16 pano anthu amvotere. Mu dzina la Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.